As we always a do. We never give up. So yuh seh, how him a gwaan now? Look who one deh. Him a gwaan good. So yuh seh yuh being a good boy now? Oh, that's good, that's good. Him a listen to yuh now more. 'Cause him see seh yuh arms a get bigger, him see yuh a get push up. So him know yuh a get fit, yuh know. Sometimes him deh yah, work out. So yeah. Sometimes mek him a go di walk and mi deh stand up. Him a encourage yuh, see, man. Yuh seh yuh tone deh pon di chat. Yeah, man, tone deh pon di chat. It's a good thing. Forever from then. Lot a new people, but dem never really. So dem probably see it for the first time and not knowing where we're coming from. So for the new viewers dem and the new donors dem that just joined the program. So this is Annie. I don't know if anyone wanna remember the previous video with Annie, that her niece that passed away, the mother with the HIV, and also her daughter that contract the same. She born with it as well too, right? With the HIV, which is, this is the daughter here, 'cause I'm not gonna show her face on the camera. So, and she's what, 13 now? 12 plus. Oh, she a 12 plus. Well, you can call it 13. When your birthday? September 20. Oh, so Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Tamari. Dam, dam. Like yuh watch football. Damari, Damari, Damari. It's been a long while. I have a young junior over there. Yeah, give me some of your food. Leave my one. Wait there. Because the pain weh she a feel, you know. Him mother dead, him father dead. I feel him with me. Nah no mother, nah no father. Mi haffi be him mother and him father now. Him nah nobody. So, how long now him get shot? 'Cause mi know dat a go have a likkle effect pon him as well too, though. Because was he living with you as well too at the time? Right in front a him everything take place, yeah. Right in front a him, all a kill, di youth a kill him mother. Him see di youth, and when him mother a beg fi her life, him see it. Still a kill. Sure, sure. Alright. But when mi get shot up, still him never know, 'cause through mi did a bleed internal. Yeah. Mi get shot up outside inna di yard. When dem shot up she, yuh know, dem never shot up mi said time, yuh know. A come, mi see mi a come out a di house now, go call help. But dem pounce a di gateway pon mi. Di three a dem, yeah. Three a dem pounce up pon mi a di gateway. And den mi hear one a dem seh, "Yo, turn mi over." From Jermaine. So after yuh count, yuh can just tell dem thanks. What yuh seh dem name again? Jennifer and Jermaine. Give thanks to Jennifer and Jermaine. Mek yuh football stick never empty. Appreciate weh yuh a do fi mi, yeah. Yeah. Give thanks, more love. Of Erica from Canada, $11,000 from Erica from Canada. Hold that for you. Damari, so how is everything? Yeah, gwaan, man. Tek a likkle time and a gwaan, yuh know? Yeah, 'cause a long time mi nuh pass by, yuh know, really a long time. Mi nuh really give dem a update. Yuh know, new song dem a seh give dem a update. So I give dem a, so how is everything now? How di legs? Long time, yuh know. Man, I said thing, yuh know. I know mi nuh get no movements, I know. Still a fight it. Yeah. Still a fight. Still a get di kick inna it same way. Yeah, man. Yeah, burn myself and everything. Still a burn. I hope yuh nuh give up, yuh know. Give up for? I hope yuh nuh get discouraged because true yuh nuh see it happen yet. No time. 'Cause remember di Still a feel burning sensation still foot and a mouth again. 'Cause di last time, yuh did get fi go, doctor go get, find out wah gwaan wid di tube. Weh yuh seh yuh did waan get it remove. Yeah, get it remove, but dem a seh I'm 8 even fi come back. A wah dem fi do, a ultrasound, a one blood test. Yeah, but mi do dem still. Oh, yuh do dem? Yeah, but mi a wait pon di result now. 'Cause dem waan fi see wah gwaan inside a mi. Okay, okay. So dem a try get di result fi see wah a gwaan inside. Dat a wah, di urine test weh yuh do as well? Because last time mi go a clinic, dem a tell mi seh dem waan tek off dis. Dem a seh dem waan know wah a gwaan inside a mi, so dat's why dem mek mi do di ultrasound. Okay, okay, okay. So dem seh di 18th a di month yuh get di result. Yeah, di 18th. And then after now, then yuh go know wah can Wah gwaan. Wah can tek place. Yeah. So di leg a kick up, so yuh a sit forward and dem likkle ting di same way. Yeah, man. Okay, still sure. Mi see yuh put on a whole heap a weight, man. Yuh know, still a work out. Yeah, man. All yuh arms dem get big like it proper deh a work out, man. Day mi exercise, yuh know. Day exercise. I see it, man. Sometimes mi exercise before mi down a bed. Yeah, yeah. I see it, man. So di man get big, man, like a proper lift some weights and everything. And it help as well. Push up and Push up. And dem likkle ting dem, yeah. Yeah, so upper strength. Yeah. And work out mi foot sometimes, try fi stand up. But as mi a tell yuh, some foot dem still weak. Yeah, yeah, still try fi stand up. Di strength a come back in it, man. Yuh know, it will tek time. Tek time. And yuh know, because a long time dem a ask, a long time dem nuh see yuh really on di program, yuh know. So dem nuh really waan know wah gwaan from di last time, yuh know, 'cause everybody was jumping for joy and everything. So through a long time dem nuh see yuh, so wi a give dem a update now fi know dat wi still here, same way. Yeah, man, wi still here, man. Very soon, man. Very soon. Soon up, man. Yeah. Yuh nuh deh pon no medication now? No. From mi just get shot up and mi deh inna hospital, come out. First time, from dem time deh. Well, no go up on no more medication. Okay, okay. I just clinic date and dem likkle ting. That's the, just go on clinic date. Yeah, man, right way. Mi bring a pack a Pampers fi yuh as well too. Pack a Pull-Ups. 'Cause wi get some Pull-Ups. See, Mother Teresa every day. 'Cause wi get some Pull-Ups from Auntie Brown, yuh know. So wi just give dem out. Give dem out as much as wi can. Yuh know, so dat Pull-Ups is from Auntie Brown. Yuh know, she send a barrel wid some Pampers inside dem, so wi just give dem out weh wi see fit. Yuh know. Auntie Brown, give thanks, yuh know. Appreciate it. Mek yuh food basket never empty. Yeah. Yeah. As mi know. Myself to Auntie Brown. Yeah. So who deh a look after yuh now? Right now, Tiny resign, yuh know. Tiny resign? Yeah. Right. My girl deh yah, yeah, mi man Nina. Oh, Nina. Nina, Nina. Dat a who dat? Yuh family? No, no, man, Nina, she always come round a Third Street just for find. Oh, she sit down up on di bench wid yuh and she a seh a good ting yuh always a do. Oh, di brown lady deh. Yeah. Oh, yeah, yeah, mi know. A Lina she di name? Yeah, man, Nina. Okay, yeah. And seh Tiny resign. Yeah, Tiny bawl, she sick. Oh, she did sick. Oh. She have sickle cell now. Yeah, yeah, she did. Fi get somebody else. That's why wi get Nina in place. Yeah, and then she have sickle cell fi true, so. And again, yuh know, so di weak on di other side. So, Damari, wi keep in tune. Yuh know, I will give thanks for anyone that willing to reach out to Damari. Wi still here on di journey. And as wi seh, Damari cannot help himself as much, so wi always try to see if wi can get any form of help fi him. Yuh know, 'cause wi know yuh still need a financial help. Definitely. Yuh know, towards, well, basically, yuh seh yuh nuh tek medication and those for di food wise, right? Yeah, yeah. for food wise. So if we can get any form of support for you, for some form of food wise, that would be great. Because that's where it is now. And yuh see Damari still deh pon him journey same way. So Damari, if anything comes up, yuh know, definitely I will keep you in contact. Yeah, just gwaan hold di faith, same way, as we always a do. Yuh never give up. So yuh seh, how him a gwaan now? Look who one deh. Him a gwaan good. So yuh seh yuh been a good boy now? Oh, that's good, that's good. Him a listen to yuh now more. 'Cause him see seh yuh arms a get bigger, him see yuh a get push up. So him know yuh a get fit, yuh know. Sometime a him deh yah, a work out. So yeah. Mek him a go di walk and mi deh yah stand up. Mi a encourage yuh, see, man. Yuh seh 200 deh pon di Chad. Yeah, man, 200 deh pon di Chad. It's a good thing. Alright, then, yuh hear dem? Alright. Yuh bring a Wow Chef pass through, come link yuh, but a game him waan play. Yeah, man, a one side, man. Jenna, man, so mi nah lef him out, man, yuh know? Yeah. Yeah, man. Wow Chef, come we play a game. Long time mi nuh come link him, man. Why di pass through come give him one little hail, yuh know? Yeah, yeah. Nah lef him, man. True, him fly out yah a New York weh day, yuh know? Him die. Yuh see him a Miami deh weh day. Yeah, suitcase and suitcase and bare things, yuh know, man, fly out. And him bring back something fi di man from down. So we wash it. Too much order him have a come in, man. Yeah, man, that's why, man. When him reach a New York, everybody a call him, yuh know. Yes, sir. Yeah, man, size. Nothing no more, so mi have to do. Suitcase coulda hold nothing more. Step in like him come off a plane, yuh see. Yeah, man. Yeah, man. Dead in laugh. Yeah, man, man a roll in wid him suitcase, man, di whole place a mash up, man. Mi nuh clip in, so mi nuh stop laugh. But yeah, man, mi just a dead in laugh. Yeah, man. Stay so pull in wid him suitcase, stay so. Yeah, man gone New York fi 3 days. New York a sample. Yeah, man, fi 3 days. See him seh him have on him T-shirt, "I love New York." Not once, twice. Alright then, yuh hear Damari? Yeah, man. Come here, wow, wow, wow. Yeah. Annie. Wah gwaan? And see mi a voice yuh, but yuh nuh answer. When dem call mi, why di amount of people have the same problem? The amount of people have the same problem. It's been a long while. Voice up people, whether yuh see dem fi give yuh something, yes or no. I'm kinda like that because they always check up on me and seh, "Kino, yuh alright, Kino, how is everything?" Yeah. Yuh know, yuh always do that and mi really appreciate that, yuh know. Thank you. Kino, hope yuh alright, Kino, stay safe, yuh know, Kino, because Kino, mi love weh yuh do fi mi, yuh know, Kino. Yuh never stop show yuh gratitude, and that is a must. Mi like that bout yuh. Yuh know, and di princess deh yah same way. How yuh doing? Yuh alright? Still going school? A today mi do paper and tomorrow di last one. Tomorrow di last? Yeah. Okay, so school one, how yuh doing in school? Doing good? Okay. Yuh tablet working nice, same way? Yeah, it drop, it drop, yeah. Oh, yuh never have no case. I thought yuh need a case. Yuh need a case. So yuh definitely probably gonna need a different tablet now. Yuh need a different tablet. Annie, Annie, yuh know seh mi have a donation I put down the longest while of her. Okay. Yeah. That's her from long. I got $3,000 from Jet to JA from London. Yeah, so this is $3,000 from Jet to JA from London, from the UK. I can tell Jet to JA thanks. Good evening. Jet to JA, thank you for $3,000 towards mi niece and her brother. Although him did sick and deh inna hospital, him come out yesterday. Thank you. It's a thought that count. No care how small it is. Yeah. May God bless you, keep your family, everybody. Up, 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 up. Whole heap a blessing. Whole heap a blessing. Whole heap a blessing. So who yuh seh deh sick? Our little Our brother. I thought who, the younger one? Yeah, yeah. But him come out yesterday. Oh, what happened to him? Did a vomit, cold and like him a suffocate too. From last week, mi seh Friday, yeah, but him come out yesterday. Oh, so what dem seh happen? Him have cold to him lungs. I remember him sickly too, like him sister. Oh, him did born with it as well? Yeah. Oh. So yuh haffi just tell him, as when mi just Him how much? Him a 2. Him a 2? But yuh know seh, a since what day dem a tell mi seh she did have a next likkle boy, 'cause mi think it was only her alone. She did have a likkle boy as well. And likkle boy born with the HIV too. So wah, him deh pon medication too? Yeah. So unu haffi pay fi dat, or dem give dat? Not really. Not really. But yuh haffi keep him check up. Yeah. Mek him go a doctor and dem something. Yeah, so, alright, so let mi just highlight, 'cause yuh know, since di last time we done a video, we got a lot of new people, but dem never really, so dem probably see it fi di first time and not knowing where we coming from. So, for di new viewers dem and di new donors dem that just join di program, so this is Annie. I don't know if anyone a unu remember di previous video with Annie, that her niece that passed away, di mother with di HIV, and also her daughter that contract di same, which born with it as well too, right? With di HIV, which is, this is daughter here, 'cause I'm not gonna show her face on the camera, so. Sure, sure. Yeah, mi wish somebody coulda help. Mi best sister dem, dem mi best sister child. Mi a try mi best. Nurse Jackie, thank you for the $20,000. Nurse Jackie, thank you again. Blessed be thy name. Yeah. Jesus loves you. He love you very much. But all his money could work miracle in Jesus' name. Thank you very much for your family. Have a blessed day in Jesus' name. Amen. Jesus. Amen. And thank you all, all that support my niece before she pass off again. Yeah. Always have her in thought. Always have her in mind. 'Cause she's a nice person. Just, dem haffi understand, yuh know, 'cause guess what? Mi best niece. Because she's the only one can reason with. Best, best niece. I ask mi, I tell yuh. Yeah. 'Cause she born 93 and mi daughter born 93. So yuh must know wah mi a talk bout. Yeah, yeah. Right? She's what, 13 now? 12 plus. Oh, she a 12 plus. Well, you can call it 13. When your birthday? September 29. Oh, September. Okay, so we have to look out fi keep party fi yuh then. Have to go celebrate, so. And it's you a look after the two of dem now, Annie, right? Yeah, the father deh still, nuh, but more time mi haffi rough him up. Mi just a tell mama, go drive him out. That not my brother, Auntie, baby father. Not the one weh dem, the one different one. Okay, okay. Yeah, 'cause more time him nah move good, yuh haffi a walk a look fi him, and him nah inna it like last time. Mi tell him, don't want drive out of the taxi. Yuh want. Yeah, serious thing, mi dead fine. I like to tell him. Yeah. Yuh don't want drive him out of it. Yeah, mi a tell mi mother today, I don't want go back go drive him out of the taxi, yuh know. You done that already? Do, yeah, him haffi do what him want fi do. Yeah, mi. Yeah, 'cause him haffi get porridge and dem something deh, soup and dem something deh. Cyaan feed him pan snacks, snacks nah do nothing fi baby, nothing fi nobody neither. Like, mi a tell him last night. Oh, yuh talk about the little boy father. That the 2-year-old. Okay, mi think a Auntie father is that. No, mi nah look pon the man deh. Oh, mi think a him that. No, mi nah deal with that man deh, mi nah deal with him, man. Yeah, so mi deal with him because him a go in something, mi nah look pon him neither. So that's where little girl stay too as well, upstairs. Yeah. Yeah. And like, mi just a tell her seh, a be a nine night your grandfather cook. And be a nine night, nine late at night. Oh, be a late night. Yeah. So yuh haffi go, yuh haffi go. Yeah. Mi a tell her, look why she's not necessary be a late nine night him cook. Yeah. So yuh haffi go try and cook. So yuh haffi cook fi her early so she can come fi dinner. I always give dem, yuh know. Mi know, yeah. Yeah, man. Like, mi a tell her seh yesterday, rushing upstairs. Rushing at the rain upstairs. Look, rushing seh the father deh pon him own. That a the Auntie sister. Yeah. Yeah, I'm glad fi sooner do. Yeah, and how yuh been coping though? Is everything been alright? Well, mi nah tell no lie, yuh know, sometime when mi remember, yuh know, the tears haffi come down same way. Of course. Mi just a tell her seh mi just a dream seh her mother a cook some turkey neck. A good thing she come wake mi, cause probably woulda eat it already. Right, yuh know. Yeah, because mi sister weh deh round here so, Sophia. Yeah. So she cook some cabbage and rice and gi mi, yuh know, mi couldn't move, yuh know. Yeah. So mi a tell her seh, Auntie, yuh haffi wipe down mi belly before she dead. Yeah. So di same thing happen. She be lucky she come call mi, and mi a tell her. Exactly. Imagine that. A true, but imagine that, eh? Imagine that. Auntie just a tell her seh, Auntie a cook some turkey neck. Thing she wake mi. Cause that probably a eat it right now, it probably done. And get up and can't move. Can't move. Yeah. Mi a tell her. Yeah, man. So, Annie, just continue to do good work same way. Yeah. Yuh know, and I'm glad fi know yuh still there fi dem. Because even somebody call and ask who's looking after the mother that die child. So mi tell dem seh it's the auntie. Yuh know, so now we a put a face to it to who never know that. Yeah. Who never see yuh face before. As I mentioned, we have a lot of new donors and new viewers as well who never really see. Yeah. So mi just give dem a little preview, yuh know, of the previous situation so dem can see where it's coming from. So dem have an understanding, cause we have a lot of more new viewers from the last time happening. So, as mi seh, hopefully this program is about trying to help each other. Yuh know, hopefully we can try to get help same way so yuh can help dem out, because you're the one that be the mother right now and the father, as I can see. So mi know seh yuh definitely need some form of help same way we can help dem out. Cause she go school in. And she do prep now. And she a do prep now. She a go fi go high school, yuh know. And the little boy a 2, and him haffi make sure seh him always a eat and she always a eat food. Yeah. Yeah, so we keep fingers crossed, yuh know, and continue pray like we always a do. It's been a long while, so we're back on it again. Yeah. Yuh know, a long time mi nuh see yuh because she know the road busy already. Mi a deh round and round, so just go on with the faith same way. Yeah, Annie? Yeah. Yeah. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.